Horas madita saluna. Dia muaka manami nanami taida ma acara na adong di hitabe. Tamulai ma acara partangata di apalatikyon. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungudo hita di Bornginon di Tikyon ujung tahun 2020-on. Dang apala sadia lelengnai tinggalonot tama tahun 2020, jalabongok mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahunon rikodo maruji-ruji hita marningok pardalanan nang tabolus. Huhu lausongon na mangalap gogo adorang so tauduti pardalalata. Atong martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Nuaig bongok mahita tu parsaran na badia, lau mamuji doho pasangapot tu hatai. Marsal puat do akataon, alai manuktong do hatani debata. Di baheni, rak mahita mangedehon sangap digwarnai, tapagiar masorata lau mamuji Tuhani marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni to di porbadia na tumo palangi do tanoon. Amin. Dungo mahamu jala martangiang, asa una kamu bongot tu pangujunan. Managam mahamu, aidang di boto hamu manang adigan tikini. Haleluya. Martangiang mahita. Ali ama namin na di banua gijang, di bahekodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan na digonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni. Jala asa miyak kami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dewa
tangio kamu ma patik ni debata di parpunguata di tikion ujung ni taonon imana tersurat di konfesi bidusada songonom ma didok disi taha porsiai jala taha tidak kodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso olo muba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor parasi roha godang pardenggan basa ibana do namanggohi langit do tano parroha nasiktong nasun badia parholong roha marhite podaon tatulak jala taalo do hasomalan namadok opung tu debata do pakilalaan na mangarajumi holan pardenggan basa do debata do roha na makaposi boyro pasu-pasu sian sumangot ni opung songon na hinasomalkon ni halak si pelebegu suangoni na marjujur ari na parudikon lakka do na majaha surat ni tangan las marhite poda on tatulak do poda na mangarajumi tumibo huaso ni debata sian habadion na dohot holong ni rohana ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen. Sadarion ima ari na parpudi di bagasan tahun 2020 satokinari salpunot tama tahun 2020 jala bongotot tama tahun na ibaru tahun 2020 sada maragam do natabulus di tahun 2020 tudos turo dan ipadati nasay marhusor sipatado ro aka parukilon ale soluk do ro muse aka las ni roha di luas do hita mangula ulaon manggotil parbuen ni nata ula boy tapasik kolaon akaya na kota dolan aka na asing naung taulahon marningo salu nai tamado ikon marlas ni roha hita nuain alasaha do hita tu ujung ni taonon. Ditiki na parpudion, tabulus do sori mago binuan ni kofi sa pulusia na mabentorop akadongan na mabiar sa tuna aguan hosa. Susah nang pardaraman ala parhusoran ni perekonomian naso tarbayan mardalan do denggan. Manginona doi sa tuhuria, gudang naso boy patupaun pesta natal ala nadang boy torok marpungu. Ala nii, ikon say magogo hita nuaing martangiang tutuhatay. Ang giyak matibu salpu parukilo ni. Malum salu akadongan na hona virus koronai. Asa tung tarbahen sumuang hita tu parnguluan na dumenggan. Lumobi madinalaho mamongoti tahun na ibaru 2020 sada na naing roon.
Hamuna akadongan saha porsiaon, manoktong doha tani debata. Jala sakap nape tung sakap hatuado, ido nasay toktong di patonga-tonga tuatay dihita. Atong hatanay masay tahaposi, tagolom toktong, asa pargogoon ni hatanay hita, madalani ari-ari ni ngolo na nilion nay dihita ganup marsada-sada. Manoktong doha tani debata, ala nang itu debata ma pakirimota, jala unang ganggu rohata disi, ida ma dadana hurang gajang tangan di Jahoba lau mangurupi hamu, jala dada marhapal pinggolna so marbinege, borha mahita di bagasan posni roha, amin hudul mahamu. Tabege mahatani debata turpuk di parpungan bodari uju taonon imana tarsurat di pesalmen sarasa pulusia ayat 20 rodi ayat siap lonom tajaha ma marsika soring rodi saleng-leleng na dohot hatami di akabanua gijang ale Jahoba. Rasi rasa sadarion sayho doaka uhumu ayaka na posom donasida saluhna. Rodi saleng-leleng na do dang tagamon halupauku aka paretami ay marhite-hite akaido di panguluho au. Saya diaropi aka parjati doau nang agogon kau saya aka panidangom mido hu parate-ateon. Ido sahakna mertua ma aka natumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin.
maha porsyot tai, songo na hinatidakon ni dong atas sa porsyot di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantot di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana dihau pinarsilang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siam debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dia sesaan ni dosa, doho dihatai na madok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema sunggul-sunggul manang buah-buah dihita di parpunguata di apalatikion, na parjolo marsogot Jumat tanggal 1 Januari 2021 patu pauta do parmingguon di HKBP Sutoyo masuk pukul siawip dung sipul jamita papungon peleat tujolo nilanggata dohita haporluo tu kategorial na poso bulung las marohata pasahaton peleani na paduahon acara pertanyaan keluarga pukul 00 di bagas tabe boy mata buat di pintu utama garejata songonima buah-buah di apala tikion nuaing tabegema korpungan ina ni huriata secara virtual.
Noain tabegema barita jujur tahun do barita parhepengon ni huriata. Salam dan salam sehat bagi kita semua. Shalom. Sengaja kami tidak membacakan isi berih HKBP Sutoyo tahun 2020 ini dikarenakan kesepakatan antara Muspike dan pengurus gereja sekecamatan Makassar di situasi COVID-19 ini. Selain melaksanakan protokol kesehatan di setiap ibadah 3M, durasi ibadah hanya 60 menit dan tidak melewati jam 19 WIB. Oleh karena itu, berih ini kami persingkat. Amang Inang dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, dalam berih yang berasal dari bahasa Jerman der Berich, artinya adalah pesan. Namun dalam tradisi HKBP, berih kemudian diartikan adalah pesan, adalah menjadi laporan dan berita atau kabar perjalanan gereja dalam kurun waktu 1 tahun. Pada berih biasanya disampaikan perjalanan pelayanan di gereja tertentu, dalam hal ini adalah HKBP Sutoyo. Di buku berih HKBP 2020 yang sudah ada di tangan kita, boleh kita perhatikan hal-hal apa saja yang menjadi perhatian kita dalam pelayanan di HKBP Sutoyo selama 365 hari atau 12 bulan atau 52 minggu yang setara dengan 8.760 jam atau kurang lebih 525.600 menit atau kurang lebih 31.536.000 detik. Itulah waktu yang sudah kita lalui hingga saat ini. Tentunya semuanya itu kita jalani karena kebaikannya. Kita sudah berada di penghujung tahun 2020. Namun jika kita melihat sebentar ke belakang, banyak cerita yang menjadi pengalaman dan pesan bahwa berapapun sulitnya perjalanan hidup yang sudah kita lalui, kita selalu disertai Tuhan. Dan sebentar lagi di rumah kita masing-masing kita akan bernyanyi bersama dari buku ND HKBP nomor 70 ayat 1 yang berbunyi, Naung salpu tahun naburuki homa hupuji tuhaki aidi ramoti hotok tong todiku dohot dagikon. Jika kita menyanyikannya, itu pertanda bahwa tahun yang baru sudah tiba. Oleh karena itu, mari kita sambut tahun 2021 dengan optimis dan yakin bahwa Tuhan pasti berpihak kepada kita. Amang dan Inang yang diberkati Tuhan, tidak banyak yang kami sampaikan dalam pembacaan berih ini. Karena sejak 1 Januari 2020 yang lalu, kita dikejutkan dengan banjir yang melanda Jakarta dan sekitarnya. Banjir dilanjutkan lagi di awal Februari, dan di Maret 2020 kita sudah diperhadapkan dengan hadirnya pandemi COVID-19 di Jakarta yang kita cintai ini. Sepertinya banyak cerita yang membuat kita punya kesan tersendiri di tahun 2020 ini. Boleh dikatakan karena pandemi COVID-19 semuanya berubah. Mulai dari tatanan hidup, juga habitus manusia yang sudah ratusan tahun pun harus dirubah. Keadaan itu bukan saja terjadi di Jakarta atau di negara kita, namun juga terjadi di belahan bumi yang lain. Pandemi adalah bencana global yang banyak merugikan dan merusak banyak hal. Jangankan negara berkembang, negara maju atau negara adikuasa pun digoncang dan dirusak pandemi yang tidak terlihat itu. Termasuk pelayanan di HKBP Sutoyo. Pelayanan gereja hanya sebatas ibadah virtual dalam beberapa bulan karena pemerintah memberlakukan PSBB atau pembatasan sosial berskala besar, dan kita tidak diperkenankan melakukan ibadah di gereja. Lalu pada situasi sekitar Juli 2020, masa new normal, akhirnya kita diperbolehkan beribadah di gereja sejak 5 Juli 2020 dengan pembatasan peserta ibadah 50% dari kapasitas gereja. Dan di tiap ibadah harus memperhatikan protokol kesehatan yang ketat. Untuk pelayanan yang lain boleh dikatakan sangat tidak maksimal. Namun patut disyukuri bahwa anggota Jemaat HKBP Sutoyo tidak begitu banyak yang terpapar COVID-19 dan sebagian dari mereka banyak yang sudah sembuh. Walaupun situasi pandemik masih belum dapat terselesaikan, Gereja HKBP Sutoyo berusaha untuk tetap melayani. Dalam perjalanannya banyak juga yang menggembirakan untuk ditingkatkan. Hal-hal yang menggembirakan seperti antusias jemaat dan jemaat tamu mengikuti ibadah di tiap minggu, kebersihan halaman gereja, sumbangan kembang altar
dari anggota jemaat yang baik di tiap ibadah, kegiatan rutin sermon parhalado dan guru sekolah minggu serta pendamping praremaja, pesta gotilon, pisah sambut pendeta yang lama dan yang baru, penuguhan sidi, dan aksi sosial yang berjalan dengan baik oleh panitia. Dan memberangkatkan 4 orang situa memasuki masa pensiun, yaitu Inang Situa F. Lailuyan, Situa B.O. Siregar, Situa J. Siringo-Ringo, dan Situa L. Marbun di ibadah Minggu 20 Desember 2020 yang lalu. Dan lagi, sejak ibadah tanggal 24 atau sejak ibadah Natal 24 Desember 2020, gereja kita sudah memfasilitasi ibadah live streaming yang dilayani oleh tim multimedia NHKBP gereja kita. Perlengkapannya tersebut adalah upaya dari panitia Natal yang mengumpulkan dana di acara Christmas Carol. Dan banyak lagi sebenarnya yang digembirakan boleh kita baca dalam berih tersebut. Akan tetapi ada juga yang harus kita gumuli bersama untuk diperbaiki dan diusahakan agar lebih baik lagi pelayanan di gereja kita HKBP Sutoyo ini. Hal-hal tersebut sudah dituliskan dalam berih. Jika ada masukan dari kita tentang hal di atas, mohon disampaikan kepada kami agar berih lebih baik lagi ke depannya. Jemaat Tuhan yang diberkati, dalam kesempatan ini kami menyampaikan terima kasih kepada Amang Inang dan saudara-saudara Jemaat HKBP Sutoyo yang terlibat langsung maupun tidak langsung dalam pelayanan gereja selama tahun 2020 ini. Secara khusus terima kasih buat Amang dan Inang Situa yang rajin melayani. Amang dan Inang jemaat yang rajin mengikuti ibadah offline ataupun online, virtual atau live streaming. Kepada fungsionaris BPH, ketua-ketua dewan, seksi-seksi dan anggota-anggotanya yang aktif, guru-guru sekolah minggu dan pendamping praremaja yang luar biasa, tim musik dan song leader yang baik, panitia yang handal yang selalu siap membantu gereja, seperti panitia ulang tahun gereja, panitia pesta gotilon, panitia Natal 2020 yaitu paduan punguan ama agape, dan panitia aksi sosial yaitu paduan suara kantate harmoni. Juga kepada donatur penyumbang pada aksi sosial pribadi maupun kelompok-kelompok. Amang dan Inang yang selalu memperhatikan kebutuhan pelayanan di gereja, yang selalu ingat memberikan persembahan tahunannya. Jemaat yang selalu mendoakan pelayanan di gereja HKBP Sutoyo ini. Dan terakhir tim multimedia yang luar biasa, yang bersedia loja untuk pelayanan ibadah live streaming. Mungkin masih banyak nama-nama yang belum kami sebutkan di sini. Namun yakinlah Tuhan kita yang baik mengetahui apa yang telah kita perbuat. Dengan kerendahan hati kami menguraikan tulisan dalam berih atau berita jujur tahun HKBP Sutoyo 2020 yang jauh dari sempurna. Harapan kami berih ini dapat membantu kita untuk mengetahui kemajuan maupun kekurangan pelayanan di HKBP Sutoyo yang kita cintai bersama ini. Karena itu Amanginang, semoga tahun 2021 nanti anugerah, hikmat, dan berkat darinya akan kita terima masing-masing. Selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2021. Tuhan Allah memberkati kita semua. Salam, Jakarta 31 Desember 2020, HKBP Sutoyo Reso Sutoyo, Pendeta Kris Pandoli Harahap. Songonima nabui hupasat tami Amanginang, lebih lengkapna adongdo berih nong di parade hami, ala molo tajahan noni buru sajom lobi, jadi hinorhon ni aka durasi yang dibatasi dan waktu juga yang sangat dibatasi. Kami telah mempersingkat pembacaan berih, lebih lengkapnya nanti bisa kita baca masing-masing di rumah kita. Songoni masya kami Horas Madihita. Mau lihat tema di ala amang nuaing pasatami ma mewakili sian ruas nihuria lau madokata ima amang be manurung sian sektor Kapung Baru. Waktu kami persilakan. Iya, silakan. Oh iya, keuangan, maaf. Tapi kima berita jujur keuangan, Niureta. Shalom, perhorasan ma dihita sudena.
melanjutkan beri nasian uluan ni huriata di son kami pelaksana tugas bendahara ni huriata pasahaton barita parhepengon na satau bolon di huriata HKBP Sutoyo. Na parjolo na boy hupasahat tami saldo ni huriata tahun 2010 sia sejumlah 587.485.154 rupiah. Penerimaan di bulan Desember 2010 sia 777.870.153 rupiah. Pengeluaran 890.255.481 rupiah. Januari 2020 penerimaan 345.875.100 rupiah. Pengeluaran 435.790.310 rupiah. Bulan Februari 2020 penerimaan 291.365.322 rupiah. Pengeluaran 255.549.422 rupiah. Bulan Maret 2020 penerimaan 290.070.430 rupiah. Pengeluaran 351.710.070 rupiah. Bulan April 2020 penerimaan 86.546.115 rupiah. Pengeluaran 127.170.137 rupiah. Bulan Mei 2020 penerimaan 147.750.150 rupiah. Pengeluaran 145.687.260 rupiah. Bulan Juni 2020 penerimaan 110.625.320 rupiah. Pengeluaran 142.443.577 rupiah. Bulan Juli 2020 penerimaan 220.750.480 rupiah. Pengeluaran 174.476.265 rupiah. Bulan Agustus 2020 penerimaan 240.204.142 rupiah. Pengeluaran 172.672.120 rupiah. Bulan September 2020 penerimaan 254.232.815 rupiah. Pengeluaran 286.070.891 rupiah. Bulan Oktober 2020 penerimaan 234.592 rupiah. Pengeluaran 125.055.290 rupiah.
Bulan November 2020 penerimaan 455 juta 770.136 rupiah. Pengeluaran 176 juta 76.166 rupiah. Sehingga total penerimaan selama tahun 2020 mulai Desember 2010 sia saha tu November 2020 totalna 3 miliar 500 sia juta 204.085 rupiah. Total pengeluaran 3 miliar 200 juta 775.310 rupiah. Saldo sementara ni huriata sahatu tanggal 30 November sejumlah 770.110.126 rupiah. Di tikiope pabotohonon nami do tuhita saluhuna bahwasana laporan keuangan on dang selesai dope di audit badan audit ni huriata alana na baru terpilih dope nasida. Jadi dang boy dope menyelesaikan secara tuntas untuk laporan keuangan on. Molo tabereng sian gambaran sinak kinongan, molo tabadikon tu tahun 2010 sia terjadi do penurunan penerimaan dohot pengeluaran ni huriata. Sian segi penerimaan berkurang do, manangna menurun lebih kurang 30%. Molosian pengeluaran berkurang lebih kurang 37%. Molo secara pos pengeluaran, pos pemasukan dohot pos pengeluaran, nunga adong hubek kami diberi, naung adong di tangata, boy mara ita jaha secara bersama. Jadi sian hami mewakili bendahara madok moliati godang tuhita saluhutna tu amang inang di dukungan muna di materi terhadap huriata. Imana boy hupasatami selamat Natal dohot selamat menjelang tahun baru ma tuhita saluhutna. Butima mau lihat ya. Mau lihat tema diamang. Noeng pasatami ma tuna mewakili ruas ni huriata lau madok hata ima amang be manurung sian sektor Kapung Baru. Horas madihita saluhuna. Nahu parsang api hami amata padita resot padita Kris Pandoli harahap nahu parsang api hami saluhut ma tiaka padita na mangurupi di Kuria HKBP Sutoyon. Suak songonima dihamu tiaka inata amata situa na markarejo di Huriaon jala tang lupa hami tong pasatum moliate tuhamu pemusik alana setiap minggu do hamu wida hami sangat konsis ra molo tarimangi di tahun 2020-on masai borat do perdalanan ni parhuriaon dang hola di Sutoyo sude huria do jala molo tabereng Huria HKBP masih
agak longgar taringot tu permingguan molo ni badiko tu Katolik heado sahali hui huton pemberkatan di sada Katolik molo so terdaftar do iba di si jaladang sesuai do nomor KTP tang bui masuk alai di hita KBP masailas roha di keputusan ni pengurus pusat bui dupe dibayan songon sada kebijakan sesuai jumlah kursi dipakai separuh dari situ. Artinya mulu 100 jumlah ni tertampungna buido masuk 50. Onsong sada habang gaud do dihita bui pengurus pusat HKBP mabayan sada kebijakan sisongoni. Jadi moliate ma dihamu amang paditanami bui di baik kamu songoni menampung diaka huria nama sihol mebege hatani tuhatai jala muse hubere kami amang do tamu inang perkerejua muna di huriaon dalam kondisi sulit dengan adanya COVID perjulu ala subui hita marhuria ala ni aturan ni pamareta di baik kamu do permingguan secara virtual manang live streaming alai dung agak humurang saotik dibuka mahuria di baema aturan 50% sian kapasitas jadi on mulai gurang dodo honota marsitangi angam mahita asang giat di tahun 2020 sadaon boi hita marminggu doho denggan jala na terutama sude mahita na dula portibion terlumo bima namar minggu di bagasan botarion boi hita taripar tu tahun 2020 sada dohot selamat unang adong nyan nang gua pala sada hita tinggal di tahun 2020 sude manyan taripar ati amangin angate molia ate mak jadi dihamu pangulani huria nami nakin ngahubigi hami songon laporan kewangamu masai denggado hubigi hami molotuk pe adong nuai ngakana hurang mungkin alani situasi mai tang bui hamu secara long march marapo manang markarijo alana waktu sangat terbatas jala kebetulan tiki rapot akhir tahun dohot doa usada peserta rapat hubereng dirapoti memang masai denggado sayang gia ma tiaka perkerejua muna nabina musali ngawon boi mai lam tu denggan di tahun 2020 sada naneng rok jala hami pe songon ruas sadar do hami tang boi sude ruasi tarpa puas sada sia 100 salak iko saya dong doi na beda jangankan ruas di sada jabu pe hola 5 pe anggota keluarga dak sude satabiamang dohot inang dak sude sarupa isini perbinotuan sayang guna beda apalagi mah di ruas jadi molotuk pe adong akana beda pendapat dalam suatu perkumpulan terlumobi di huriaon itu hal biasa alai pangiduaku tuhita saluhut na ruas doho tuhamu namar karejo di huriaon molotuk pe adong akana berbeda pendapat unang mai gabe makurangi tiaka perkarejuan mabaen tuakana uli dohot nadenggan jala museng songon nagabe sada sitiopon manang sada hamulateon monong sada jala sada songo pelajaran adong do segi positif na hubereng di musim COVID to natapen nun agak sindira sawati kete
molo najulu agak ringkas-ringkas doa kasih tua merapot tu puncak. Alai dung adong kopiton taung be. Ate, sayang dia mah tujulan ni rose songoni. Hape balgado ruang atta di gijangan. Alai ko saya tu puncak doa mata si tua merapot. Ayau pehera dua usaliling udah kubotolan yahai. Saya balga ruangan di gijang ate. Mulai doko di puncak ngali, di gijang pengali do. Ngali. Mulai doko di puncak adong hiburan. Di sana ada layar. Ate, jadi mulai ate mak di kopiton. Sayang dia mau makarhon positif tujuan nyarion. Unang benian saya merapuk tu puncak be menang tu pelabuhan ratu. Ate inang dota mamang saya tuju damu. Dua tong. Jadi dana tapi bisa berkurang sedikit. Mulu dana bisa berkurang sedikit, otomatis terdapatlah target tim 21. Boy mahumatop bangunota tanotane pudi-pudian. Boy tungna penaingi dirancang panitia tungna yang membangun parkir pe, tungna membangun sekolah minggu pe, tungna membangun rumah duka pe, ruas sangat-sangat mendukung. Demi kebesaran HKBP Sutoyo. Jala tang pola sembunyi-sembunyi hita. Molo lau hita tu Sumatera molo dokon gereja HKBP Sutoyo ai gereja na balgaido ibah inna. Ido kan? Alai molo berita naidang sesuai tu isina. Ya, mau dibuat apa ini Sutoyo? Jadi kau bangga do hita. Jadi moliate ma terlumobi di Botarion. Nak kiningan hola masuk kau tu bagas songon natar songko tahu. Ai na salah masuk gua nuain. Kusuk kuninata. Ai bahasa Batak do sonari ido. Alek kana poso sudi niku. Jangan-jangan bahasa Indonesia. Daung mungkin akan mulai bedo rai natana tu huta boleh pasogitinna. Bahasa yang giat mah dah. Ngerti saya giat mah. Alai molo tungalani namar sahido batatang yakon asa humatok malu makana tuwe-tuwe molo losok ni rohado tong tatang yakon asa disungguli Tuhan rohana masihol madege manang ro tu hurion. Jadi songon sian au perwakilan ruas naking edokon inata padita goar komplitna biden manurung na mangalap boru ni rajai boru tahayan. Nah jadi mau liate ma di tuhatta mau liate ma di hita marsitangnya kita asa angkiat di tahun 2020 sadaon boy hita lam tudengganna boy hita songon na biasa full kursi hong molo biasa naon opat tot sabaris sonari dua nama dua molo Natal biasana pasang tenda di luar nator sada wala pas sebetulnya dangalana so giwo ruhanya karuasi memang nai dua aturanna alai molo sudah kita membuat di bangsa Tangyangta di tahun 2020 sada ada pengharapan COVID segera punah kita bisa bersuka cita membesarkan nama Tuhan. Mulyate Horas. Nuaing pasatami mapartikianon tuna mewakili parlado ni huriata amang situa sigalingging. Salam, salam sejahtera, Horas. Nata holongi amang Pandita Resort dohot inang Pandita dohot akamang Pandita dongan parhalado damang dainang nang song nina poso bulung na ro di parminggota di bagasan soreon. Au jongjong dison mewakili sian parhalado mewakili parhalado pasahaton pesan dan kesan
melalui pesan dan kesan budura sajom hitan nomor cerita alani situasi singkat madohonon nami nasugut disidungo hami ede nomor 75 huingot tami naung salpu tahun naburuki homa hupuji tuhaki aidi ramoti ho daging doktor diku ima huser nakin nasugut tuak kadong aku narung di grup sude makalason awan anno bodari do dehonoten hupikir alanunga tanggal 30 seda nga boy dehonotai ai on nama pangujung di tahun 2020-on songon kesan molonata alami selama tahun 2020 nakin nunga boy tadokon tunggudang do perubahan alani pandemi Covid-on merubah semua sistem ya, merubah semua tatanan dohot namar keluarga pe dang be marsi jalangan mula ki besa kator dang di jalang anak kon ni bebe alani pandemi Covid-on merubah semuanya on alai ahmad adokon tahamolo tehoma boy do pe huriat taha ke bibi sutoyo mulai bulan Agustus Juli amang ya Juli ta patupa parmingguon nasanga hita selama 3 bulan hurang sedang boy hita rotu gereja dan adong dope huriannya kadong atta tetanggata songot tebe sampai itu sedarion dang boy dope nasida marminggu tahama oleh teh homai ala basa do olong ni rohani tu hatta di hita saluhuna alani songon pesan nami di tahun 2021 rap gomos mahita martangyang tua mata debata anggiat di lehon tahun 2020 ada GB tahun laus ni roha di hita tahun pasu-pasu tahun nagu akka basa-basa itu hatta ima tangyang ta aku haporsiani dei molo gomos martangyang hita pas di pangujung ni tahun ni mangidu mangelek tu hatta debata saya nadapot tado ahana talului ahana tarencanahon ima songon hami au pribadi hu hati dakot dei na radedo tuhani jala na marbinegi do tuhani di akka alualuta hami sian perhalado di bagasan nasa tahun manipat on adong ra na hurang lobi akka pabena nami pelayanan nami mangido maaf mahami anggiak ma tu tahun 2020 sada boy lam di padinggah kami pelayanan nami nang songoni doh akka amang padita inang padita di huriat tahun asaboy marsangap tu hatta jala tabba lasni rohamuna marsaur do tu hatta di parminggota di siganu minggu jala di para di huriat do hampir lebih 1 tahun on ima melalui renungan pagi mungkin gudang DP haru husuku kami sian multimedia ternyata ruas tadi dokon kurang lebih 1200 kakak HP hira-hira danggup DP saparopat nama buka renungan pagion mungkin sa sosok nami tabuka mai ido modal ta lau mangula si ganup ari ima songon pesan siak kami peralado di hurang lebih di pelayanan nami mengido mapami jadi marhiton pasat tami ma selamat tahun baru ma dihita saluna hors ma mau lihat tema noeng tahu duti macarata mare de mahita hu tapapungu peleata sada a sada b tujolo
Kami ni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus lasrohata ala Oma parpudi hita rotu gerejaon tahun 2020 ate. AOP ondo parpudi ondo nomor jamita di tahun 2020-on. Ala marsugut nga tahun 20 ada. Jadi pajupang tahun depan mahita. Jadi bulas mahita di si. Adong do huguriton upasa di hita. Pinatikon hujur ma di topi di tapian. Manang tu dia hita saluhukna mangalaka maula-ulaon saya tu si mahita dapotan persaulian tarlumubi di tahun 2020 sada na gok suku-suku dope adong dope sada naik tuluon upasaw nate marpungu ma na tua-tua ni nayabaton hona masih galingging di si di sada bagas di huta jati bening bah pas muse amangi muse teh horas madihita salukna ruas nuhuria na marpungu di garejaon soang-songonima ruas nuhuria na madohoti ibadah live streaming urang guguruh berek kami bigami emma tutu guguruh tong dokono muna ido molo halak bata iko gugu apalagi ngana yang tasal pohon nama tahun 2020 nate na perpudi anggon biasa nama sahak-sahak ni sulu bailau ala na holan sahak-sahak ni sulu sahak matubotian ni tigaras saya sahak mahita tahun 2000 sadaon diuruti ngoluta dapotan panggabean saluk mahita horas-horas haleluya namun tangusung nai. Iya, amanginang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Ujahama turpuk dihita di bagasan borngin parpudi di tahun 2020-on. Dina patupa pertanyaan kita ujung tahun 2020. Ima tarsurat di sada Petrus sada ayat 22, sahat rodi ayat 25. Tapayut ma di bagasan rohat tabi, ujahau ma tuhita ganub. Songonon ma tarsurat di si. Payasamu marohamuna marpanguluyon di hasitongan mangiahi haholongon naso marlaok di dongan asa masih haholongan situ tu hamu sian nasaroha ainunga mangulahi tubuh hamu dede sian buni na olo base-basean sian na manok tongdo binahen nihata na mangulu jala namiani nasian debata ai songon duhu-duhu do nasa daging songon bunga-bunga ni duhu-duhu tido saluhut hasangapon na nunga malos duhu-duhu ti jala marurus bunga-bunga na alai namiad do rodi saliling-liling na iya hatani Tuhani ido hata nabi naritahon Tuhamu ima sahatna huriani Kristus na hinaholongan nunga di ujung tahun 2020 hita jala songon nahodok nakin diberih na hujaha song-songoni nang tatiup berih na gurito kami berarti sudah 365 hari ini hari terakhir kita jalani dang sadar rahita disi dak hita mangetong hari-hari ala buah merhua pola etongoni aya nundo kalender rupaning dakya rupaning paling hanya di bulan Januari do hita taboto 3 hari hita madalani sada tahun ni mulu di bulan masuk tu bulan Februari ala nga berganti tanggal dang diuruti be urutan ni hari manang bilangan ni ujungna gabirang taboto be molo manaili hidatupudi kita kembali ke belakang godang dulu tutu cerita nakin nga hupat orang amanginang
Apala di sada Januari nasalpo tahun 2020. Kita masih ingat ra. Taingok dope. Tarsongkok dohita ala topu bajir. Jala jujur nang pengasomal bajir di hita alai ra ido pehya sada Januari bajir di Jakarta. Ido pera. Jala torok do ruas tanah hona bajiri di gijang ni saratu sama ngina. Mungkin hita da kona ale kadongata hona do. Jala memang luar biasa do tarsonggok do ayaw do tahun 2020-on. Alana masih memasuki hari pertama 2020 kita sudah diperhadapkan dengan persoalan banjir kemana-mana tidak bisa. Dan gereja pada saat itu hampir tidak beribadah. Hampir tidak beribadah. Ay mati lepu. Pinai makadongan dan piga naro karena memang tertutup do akses na itu gerejaon. Jala dia kadongan nasanga di luar kota. Hapi banjir bagasna. Godang mana subuh terselamatkan barang naik asiroha. Saya masih melihat langsung dan beberapa teman pendeta juga dari Parhalado dan seksi sosial. Kami melihat langsung. Godang na siga barang na. Ala memang sangat nasida tu luar kota. Biasalah old and new ninna di luaran rupaning. Adong na mulak tu hutan. Alai adong do naung di bagas nasida do nasida hati-hati tanggal 31 Desember nasalpu holan sidung ibadah jam 00 adong mana mabuka pituna los disima tuhab aiki tu bagas nai tidak ada sempat yang bisa diselamatkan adong musida nahubegi hami dang di boto nasida na banjir alangasanga mudum nasida ay singkat do hurua acara tau baru nai dang apalaman dok kata gajah-gajang ma alay jepek ma dibayin ninda dotong ujungna sanga mudum nasida adong ma tetangga ma dok tante banjir dang adong banjir alay memang nga masuk aik hola dibuka pitui masuk ma aiki posido tutu memang tehe tahun 2020 di sada Januari saya sendiri merasakan itu. Jala, apakah cukup sampai di situ pergumulan kita? Daw. Romuse di bulan Februari, sobinoto manang dia romuse. Banjir muse. Hampir sama kejadiannya. Holani dang songon torop ni ruasta na di sada Januari. Alai tong do torop aka ruasta nahona tu banjiri. Memang gabi suku-suku maroha. Ada apa di tahun 2020? Ya, ada apa di tahun 2020? Naparpudi di bulan Maret, Mak. Satu sederion. Dan kita doakan janganlah sampai tahun 2021 kita alami lagi ini. Ya. Masa mana tabege berita sorry mago manang pandemi Covid sa pulusia. Nian di Wuhan do terjadi on Tiongkok haroro ni sori magon rupaning alai dalam tempo tidak begitu lama ngasa hatu hitahon di bulan Maret sudah mulai diperbincangkan dan sudah mulai dipikirkan bagaimana pengantisipasian daripada pandemi COVID-19 dan memang ternyata ini virus luar biasa mek-mekna pakorhon nabe. Jala di Jakarta, ingot do pehita sa 5 Maret berlas ni roh do pehita beribadah di son. Ulang tahun, tepat ulang tahun. Kita rayakan HKBP Sutoyo. Seksi parupuan do panitia na detiki. Buama molo seksi parupuan terlengkap do dohot unwan sanai rupaning. Jago do di bayan nasida dengan ras rohatta. Wah, saya sendiri juga ini enak ini. Alai minggu depan naik dangbe mencekam masalah. Kita takut seram sekali. Apalagi dung moding padita HKBP. Pitor moding do beberapa bulan kemudian padita HKBP Marga Siregar di HKBP Kebaruan Baru.
Au diri pe amang padita pe diambil do HP narak di bagasan. Babu amang ngirimon ay kijamma kopi to narak di bagasan. Padita utada musi paditai. Burjudu paditai. Aleu burjudu memang. Itu. Burju paditai marga siregar amang teh Tuhan. Kubering mah di videokan musi penguburan na dang boy jonok hita. Dan boy jonok keluarga. HP biasa na molo ruas adong na moding dikubur torop do halak na boy manaruon sahat tu jonok tu liang nai manang tu kuburan nai alai perdita na biasa na somal makubur na moding alai ikon petugas covid ma na so partohonan ma na so saugamu ma makubur di sido sehera na di pulos ate-ate ni baru paning ngeri. Ada apa tahun 2020? Seram dan mencekam. Jalan perpudi adong musi berita. Sian Inggris ninna teh. Varian baru dari Covid ninna. Nah didokon virus B117. Luar biasa. Bahkan lebih jahat, lebih hebat cengkramannya. 71% lebih kuat daripada virus corona. Pitor lau matur haku toe mak na basuang suak kodoi virusi naraku bagasan. Amen. Ido molo basuang suak kon satok kinai namai. Kan songon di hal na basuang suak kon songon maniat horbo hita unang mahorbo babel gahu. Manang manuk molo tasya manuk nga ho nang apa tong sudi. Ale basuang suak kon ni nalaparta dia buang tabiat. Nina. Kekuatannya luar biasa itu. Las mate. Songoni manian kau bisa pulusiai. Ate. Songona serius dah mengalus rupaning. Ido dah. Amen lah. Napa song suak kau merupaning. Ala buah ngiri doa manginang. Ngeri. Bahkan di Indonesia nakin beberapa jam yang lalu saya update dari internet. Ternyata di Indonesia sudah ada 735.000 kasus terpapar positif. Belum hari ini. Dan yang meninggal sudah 221.944 di Indonesia. Lalu yang sembuh 604.000. Tinggi memang. Dan di dunia yang terpapar sudah 82 juta, 7. Mangetongi pengalu jahita mangetongi. Dan yang meninggal sudah 1,8 jutaan orang. Hanya COVID. Dan yang sembuh sudah 46 juta, 7. Mudah-mudahan mak melum masudi akan namar sahid ya teh. Ya, saya unang mahona mago, unang COVID mahita. Tumago mahona lebih baik sakit gigi lah daripada sakit COVID. Lebih baik sakit gigi daripada sakit COVID ini. Biar tak mengapa. Itu dah. Ate manginang dah. Senyum smile mahita. Ay molos halak na smile manang senyum dia tambah imunitasnya. Itu makanya sejuju tahu senyum. Itu. Dan hala tuinat tahu senyum. Na soy-soy do si matu aku, tu si matu aku senyum daw rupaning. Tuinang bau agak mau rotik senyumi rupaning. Alana mo lalak batak inang bau na disenyumi ada apa? Itu toh. Alai anggoma dokon ala naburju daw. Jadi dang pola buat masalah senyum atong. Atong tabay mak. Karena memang kita akan meninggalkan tahun 2020 yang penuh dengan pergumulan. Baik kok kamu hampir 10 bulan kita ditakut-takuti. Wah, ini hebat ini. Alai amanginang kita sudah sampai di akhir tahun 2020. Dan semoga kita bisa melewatinya dan memasuki tahun 2021 dengan sehat, dengan kuat, dan diberkati Tuhan. Itu dah. Aleman nangisin adong katupatna ditaruh tujuh budak, anang rendang na rupaning. Hurian ni Kristus na hinaholongan molo tapamasa pe pertanyaan ujung tahun si songonon na pengotok kita dui asa mandok moleate. Ingat. Kita harus mandok moleate, harus mengucap syukur.
Ai siat debatado gogotda. Siat debatado imunitasda. Siat debatado partikiani jala debatado na marhuaso salut di ngulutta. Ido uben memelua hita manginang. Ido. Unang tadokon Allah walang vitamin tidak. Itu hanya membantu. Godang ni halak na hona mangalang vitamin. Alayo tong hona na sida. Ay sobinoto parrona rupaning. Na pasti godang perdalanan ni ngulutta yang memang membuat kita harus mengucap syukur, harus mengatakan terima kasih Tuhan. Engkau mentibakan saya, menyampaikan kepada saya waktu sehingga saya akan mengakhiri tahun 2020. Heado hita marsahit, heado hita marsak, tangis, muruk, merdosa apalagi, gagal, dot akalan na asing, ditiki na situasi songoni, kita semakin takut. Ada apa? Gabi jojo mahita madokon di bagasan rohatta manang pikirat madokon di dia doho Tuhan. Apalagi nuaingon nate. Hola batu saping teh sini mina. Covid. Itu. Do inatana rupaning batu. Sako. Tu kamar sebulan maho. Wah. Ngeri ini kan. Dan akhirnya kita pasrah. Kita pasrah. Toh mak, asal mak sehat-sehat. Jala ikon jujur hita manginang. Bukan hanya pergumulan yang kita hadapi atau kita terima dari Tuhan, tapi juga kita menerima lasni roha. Di hola kolang ni pergumulan tei, di lion di batado, disuluk kodo, diselipkan sedikit atau banyak lasni roha. Itu iman saya mengatakan. Buah porsiom. Direjumi hodo lasni rohai alani gugum. Manang alani silon-leon di batado. Disulukkan, diselipkan Tuhan di celah-celah, di hola-kolang nih pergumulan tei. Kan heado hita mekkel nang tebe masa kopi don. Itu mungkin sudah muruh dah. Las buah. Kan itu nang mungkin nih. Alidang mungkin hola mekkel hita terus. Mau hola mekkel suri. Ngalampit ih. Ibu Tuhan do lampit. Nah orang roh namai. Mau sangat do mekkel terus. Ih, patu do mau padita namanya orang roh do HP kan begitu. Yang amanginang diselipkan Tuhan. Oleh karena itu kita menjalani waktu banyak yang kita terima dari Tuhan. Jangan katakan amanginang ketika kita menghadapi pergumulan atau persoalan hidup, termasuklah juga masalah kopiton, ai di dia doho Tuhan, ai di dia doho Tuhan, ai buana mon. Jangan, tapi cari tahu imanmu, ajarkan imanmu, ajarkan hidupmu, ajarkan pikiranmu, dan ajarkan kehidupan kita ini supaya mata kita terarah kepada berkat Tuhan. Gudang pasu-pasu di bata. Gudang banyak amanginang di baheni tahu jima anggona mekkeli silahkan, anggona tangisi silahkan. Tangis mahamurab dot akana tangis, mekkel mahamurab dot akana mekkel. Unang atong ditiki mekkel halak tangis samu bahasa tangis sok mekkel ibana ina muse. Oh ya haron manang halak tangis ibana mekkel, bahasa mekkel ho tangis ibana ina muse. Ada apa itu? Nung siga do partodion ni jol mana songoni. Itu. Paro kamu mah. Madono na tangis sisi. Tangis. Dot akalan na asing. Itu sudah rusak. Anggo bui Roma itu pedita tulu heli seminggu konseling. Taringo tu partodion. Ada apa dengan dia? Ala didot dia bata, tangis mamurab dot akka, tangis mekkel mamurab dot akka, nah mekkel. Oleh karena itu ajari latih dirimu untuk mensyukuri apa yang ada. Syukuri alana musim corona on gabe terganggu iba rupanya. Syukuri apa yang ada, hidup adalah
Anggota tua-tua yang dibawa tuh, Bik. Holan na dibawa kena tua-tua, nang salpu tahun na buru gitu. Iya, holan ini dibawa tua-tua. Balik damai mi, oh Tuhan, ini nomor situ. Tapi yang pastinya syukuri apa yang ada. Sedikit pun itu yang ada menurut pikiran kita, syukuri. Itu. Unang bereng halakan. Dirita mata bereng. Mulati Tuhan. Setetes pun air sangat berguna bagi orang yang haus. Dang filter kujurigin rupani songonon. Dah. Mari kita latih diri kita. Dan ido na disungguli tu hita di bagasan obason. Didok hata di bata payasamuma rohamuna. Ingat, kita mau menyeberang Amanginang. Kita mau menyeberang. Adong nama boto tahun 2020 saja. Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada nama boto. Mulai suku kamu, waduh amang tahun 2020 saja. Bagus, paling hola nih. Bagus dong dia doh, bagus. Waduh amang tahun 2021 baru isi. Yang penting kita jalani. Payasamu marohamuna, marpanguluyon di hasitongan, mangeahi haholongan nasomar laok di dongan. Asa masih haholongan situ tuh mahamu, sian nasa roha. Itu artinya kita diajak untuk apa adanya Manginang. Mencintai, mengasihi apa adanya. Jangan ada apanya. Salah itu. Nah, ainunga mangulahi tubuhamu. Itu kata firman Tuhan, kata Petrus. Kita ini adalah orang yang sudah diperbarui Tuhan. Dan sudah lahir kembali karena apa? Karena iman, pengharapan dan kasih yang Tuhan berikan kepada kita. Dedesian boni naulu basi-basian. Taboto dona basi-basian. Boni yang busuk. Yang sudah lama dan tidak bisa lagi tumbuh. Siana manok tongdo. Kita diingatkan kembali bahwa kita lahir kembali dari hata ni di bata. Holong ni di bata. Karya ni di bata. Jadi kita adalah orang Allah, manusia Allah. Au jojo do menarik sekali istilah dia. Di baheni nang pehita siat di bata ala jol madu hita di portibion. Dang adong asikop Amanginang da. Sutong adong nasik dang adong hita nasikop. Nobody perfect. Tidak ada yang sempurna. Dang adong nama notong. Ay di top pape hita mergati-gatian dong. Asugeri mangulu hita umur 120, 130, badi gebe. Ngabu tabayak kon rupani umur rata-rata umur 100 hita. Ngagok ni portibion, gari sonar beng mampojot. Lama mangulu hita 100 tugijang. Merdel pe hita song-song nama hita to. Ay ngay paguda kujol may. Nah, didok muse dison ay songon duhu do nasa daging. Jadi pakai kesempatan. Kita punya limit waktu. Kita punya batas waktu Amanginang. Selagi Tuhan memberikan sukacita, nikmati, syukuri. Selagi kita menghadapi persoalan, nikmati juga. Unang pasiding persoalan, nggak dewasa itu. Tapi jangan ciptakan persoalan. Kalau bisa orang yang dewasa imannya, dia harus mampu memilah-milah persoalan. Dan dia harus berani mengambil risiko. Itu. Kalau orang yang tidak berani mengambil risiko, nggak dewasa itu. Kapan lagi kita dewasa? Itu dah. Molo sanga do merded di ama-ama. Upung-upung apa lagi? No mapung. Kan biasa do songoni molo to baru songonon di jalakon pahupunay kana garejo. No mang pangda pa sa dimamu di bereng ma. Ay wapung, ana hurang do. Naso mere do sanggul ne sapak tu pahupunay rupane ngate. Merded di. Jangan dah.
Kita dilatih untuk dewasa. Oleh karena itu, di malam ibadah na perpudianon, mari mangaruji-ruji mahita. Introspeksi, evaluasi. Sudah sampai di mana iman saya? Molonakin di patorang bendaharata, manang PLT bendaharata, adong hampir 800 nina. Ahata, salduta. Saya nggak bangga di situ. Karena bagi saya bukan uang gereja, bukan uang, tapi bagaimana partodiokku. Aut alusaku di bataku, ratung maila audisi, nang mata, nang pamangan luhut marsalat. Itu yang harus kita perbaiki. Ino makana didokon payasamu marohamuna, hati yang perlu dibersihkan, bukan kadang pikiran tapi hati kita, karena dari situlah akan melahirkan atau memunculkan sikap attitude yang baik dan menghasilkan karakter yang baik. Oleh karena itu amanginang, mari kita seperti duhut-duhut do. Songon duhut-duhut do jol maun. Satokin adong, satokin dang. Alai bican adong. Bay madadenggan. Ate. Setuju tak? Be kamu jutong tangan menurut songon doa. Swear? Deal ya? Kalau enggak gini-gini loh. Tahun 2021 mari kita song-song dengan baik. Penuh harapan. Di sana ada Tuhan yang lebih baik dan akan menjadi baik karena kita percaya kuasanya luar biasa. Amin. Atau tiuk mahatani Tuhani. Asa adong pos niroham. Semua yang ada di dunia ini bisa berubah dan berganti. Tahun juga berganti. Perasaan atau yang kita rasakan juga bisa berganti. Tetapi kalau firman Tuhan yang memberikan jaminan kepada kita, dia tidak akan tergantikan. Tuhan memberkati martanya yang mahita. Ali Tuhan mulai tema. Ala di palwaso hami marbung di bagas joromon. Rabdot akaruas ni huriam. Nang dia karuas ni huriam mandahoti ibadah live streaming di bagas nabi. Ali amang pasu-pasu hatam. Jala papos rohanami di hatami. Ay hatami do sulu-sulu do tukok nami. Asa unang tarsuladit, asa unang lilu hami di dalam nami. Ay jahat do portibion. Gudang akka namamben maul hami mardalan. Gudang namamben kami maul patu panadinggan. Alemolohoru Tuhan marhiti hatami lopok di roha do pikiran nami. Terbaik kami do Tuhan mangasa hokko. Gabi pos marohanami madalani akapartikiani tarlumubi di naneng lehonomu tuhami sada tahun naik baru muse tahun 2020 sada dah kuboto hami na masa Tuhan do naneng masa alai marpakirimun hami di tahun 2020 sadaon gabi tahun jawaban di hami Tuhan tahun diaka si pangiduan nami di tahun 2020 naso di lehoko dope manang na ahape Tuhan hai pason parkarejuan parana konon rokap dot aka kenakan pangkat dot gajang ni umur termasuk nang di covid sa polisiaon gudang aka si pangiduan nami na so di lehoko dope Tuhan jalon nami tahun 2020 sadaon asiruham ima pakirimon nami ima pos ni rohanami ay mangasahon hatam dohami Tuhan uban na pos rohanami lo madalan ya kapartikiani atong salpuma tahun 2020 na satokin narion bongok mahami tahun 2020 sadap asin rohami ma nahu pangasaw kami pasu hami Tuhan jala leon gugu di hami bi dohok bisuk jala marhabiaran tuho mahami jala ramotima do pasu-pasu ma ruasin huriam nama gudang sahatu nama tua nang parhaladom dot aka pangulan nagop tiki di huriam hagabi besutoyon ali amang tangihon mahami jala ului mahami pamalum akan marsahid pargugui akan nagalek apuli akan marsak papos rohani akka na dibagasan ganggu ni roha
asa pos rohanami, asa mardela kami di lomoni rohami, di bagasan Kristus Yesus jalo mahami. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma peliata tu dana pensiun HKBP doh tu pembangunan. Yasin doi sude
tadehon ma ayat tulu las jongjong mahita. Dira deho do damena manokto ditogu hodoa hidalaki marlasino darpakirimo Jalamargo go alabasami Haposan ho Tuhan Haposan ho Tuhan dan nama sohot asini rohan nasanari tot niau di parane tung alani yasim doi sude. Tatanya kon mapiliata martanyang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masya na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwab na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliya manami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut malomon roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon pandesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen.
Dihamuna manami nanami, nahu haulongi hami atas nama Perhalado do Pardita, pasahaton selamat menjelang tahun baru Madihita, tahun 2020 sada, jala marsogot, Roma hita tugari jata, horas Madihita saluhuna.
Thank you.